Tuni takin ah hih channel panin ah news tuamtuam i gen zel, tuni tak zomto ding hi hang. Hih news tuamtuam i gente ci ni ei, leitung thupiang tuamtuam i gen pen pawlkhat in ei tawh a kisai lo ding a ngaihsun pawlkhat om maw. Leitung a thupiang tuamtuam i gente pen ei tawh zong kisai, kei le nang mi khempeuh tawh zong kisai. Tuni a na cycle sung tawh kei le na mawtaw sunga na datsi thun pen Donald Trump mah tawh a kisai ahi ve. Iran gam buaina, Israel te le uate i kikapna cin, tuni a Saipan a na van leite i van man zah tawh kisai. Na sumbawm sung pana sum na zatkhiat ding zah pen a niam ding, a sang ding, tam a bei ding, tawm a bei ding pen tua i thugen khempeuh tawh a kisai hi. Mi khempeuh mah zong tawh a kisai thu hi leitunga thupiangte. A diakdiak Donald Trump i kampaute, Donald Trump i nasepte, Iran te tawh buainate, Sente tawh kidemnate cihte a kipan. Tua hi in tuni takin ah leitung politic tuamtuam pawlkhat gen dingin ah hong ngaihsun ngei. A masa in ah Kawlgam vai tawm gen masa pak ni in ah, Kawlgam pen tua April kha pan kipan in ah President ciamate kumpi tamada ki-ukna tawh a paito hi in ah, NLD party te i makaipinu Daw Aung San Suu Kyi pen April kha 27 ni in ah, thukhente in maw, ama i kum 27 thong kia ding ci a kiciangtanna panin ah seh guk suah seh khat na na khiam hi. Seh guk suah seh khat khiam ahih manin ah kum 27 bit nawn lo ding, kum 22 tua kim khawng thong kia dingin ah April kha 27 ni in ah hehpihna tawh ama a mawhna dan, a mawhna dan piak ding zah kikhiam hi. May kha hong tun ciangin amah pen thong a kiatna pai in ah a inn a kiciahsak in ah a inn a kikem hi. House arrest ci in ah niang a ce choh cih dan mate, tua inn ah tu laitak kikem in om hi. Daw Aung San Suu Kyi pen 1945 kum June kha 19 ni a piang hi in ah tu laitak kum 80 lian pha hi. Tua hong tung ding June kha 19 ciangin ah kum 81 ding hi ta hi. Tua hi in, a ci a dam kei phial zong ci mai ni ei. A thahat kei a gam khat a makaih zawh nang pen awl nawn lo ding a, a ci a dam kei phial zong kum 20 kim a tawm pen thong kiat dingin ah ama kiseh lai ahih manin ah kum 20 hong kia lai le kum 100 hong hi to dingin ama ding zong lametna tua zah pin tam lo hi le kilawm hi. Tua laitak international gam tuamtuam pana makaite, kumpite khawng hi, Thaite, Indonesiate cih khawng in Daw Aung San Suu Kyi pen za a za suahtakna piakhuai hi. Za a za suahtakna na pia un ci in ah ama ding zong mi tampi na gensak om hi. Ci in ah tu laitak NLD te i makaipinu Daw Aung San Suu Kyi dinmun a thei nuam kiaukiau om kha ding ih manin ah a gen hi hang. 1945 ama pian kum i cih pen leitung a galpi a ven kum, Donald Trump tawh a kum uh a kikim phial uh hi ei. A mailam uh a dinga gimna tampi a nei laite uh hi. A kum a tam uh hang ci ni. Ahi zong Daw Aung San Suu Kyi in bel tua zahpi in bel ngimna a nei zo lai ding hiam, amah thu kigen thei lo ci in ah Kawlgam thu tawh a pan masa hi hang. In amah a nihna ah, tuni takin a diakdiak in ah Israel te lam tawh kisai gen dingin ah hong ngaihsun ing. Israel te in ah Lebanon a kapna pen nasia tak ma tu laitak a kap lai hi in ah, a gamlim sung zong panin a nunglam a i lah theih zel mate, Lebanon i a nuai lam, gamlim pan a nuai lam teng Litani River kici, Litani gun panin ah Israel ten khentan sawm in ah Litani gun i a nuai lam siah teng bafa zong Israel ten kem ding, tua dan a a hanciamna uh hi in ah tun zong tua Litani nuai lamah Israel galkapte tampi lut khin hi ci-in kiciamteh hi. Hih muh gamlim dan hi in ah a nuai ah mate, tua san tawh kigit zingzeng teng pen Israel te i tu laitak a control zawhna ciang hi in, amau i hanciam nopna dan a hong pai leh hih Litani gun nuai siah teng amau control ding a tu laitak a hanciam uh ahi hi. Lebanon kumpite tawh tu laitak kikap cih lian om nai lo. Hezbollah te pau lam a Hezbollah te tawh a kido uh hi in ah, 2023 kum a Hezbollah le Israel ten gal kilem lan net mat a thuh khin uh ahi hi. Ahi zong tua Israel te le US kipawl a Iran hong kap takteh Hezbollah te zongin na thuk lei kha ding ahi ve Israel te. Tua ma in zong bel Israel ten Lebanon a kap zel hi in ah, Ahi zong tua dan a ground operation maw, lei in galkapte nangawn dong hong paisak pen US le Israel kipawl a Iran a kap khit ciangin ah tua Lebanon lamah hong lut hi ci-in ah Israel te in galdona tu laitak a gen nuam hi hang. Leitung bup in zong mawhsak in ah Iran te zong in gal kilemna i bawl theih nangin ah Israel ten Lebanon na kapna uh khawl un ci-in ah na gen in ah, ahi zong Israel ten tua pen Iran a tuam, Hezbollah a tuam hi. Tua in ah tu laitak na na pai uh hi. Tua ciangin ah nung deuh in ah Israel te i cabinet ah amau i kumpi makai teng thu kikupna na bawlna sungah Gaza pen a kisap leh kap kik dingin ah Israel ten kikupna lianpi na na nei uh hi. Donald Trump in ah 2025 October kha pan kipan Israel te le Hamas te kilem ta hi ci-a Egypt gamah peace summit bawl in ah leitung kumpi lian tampi pai hi. Donald Trump amah tektek zong pai in ah tua sung a pai lo kiukiau bel Benjamin Netanyahu pai lo hi. I channel panin i gen zelsa hi in ah Benjamin Netanyahu pen lungkim lo. Hamas te le Israel te i gal kilemna le Palestine te mailam ding Donald Trump i a vaihawmna tungah tua zahpi a lungkim lo in ah kei man la ing cih tawh Netanyahu in ah Egypt gamah na na zui lo. Tua khit a zong mi tampi si khin e maw, Gaza Israel te a kapna. Tun pen a kinialna bulpi uh bang om hiam cih leh Israel ten Hamas te a mawhsakna ah Hamas ten thau khesiang nuam lo hi, galvan koih khesiang nuam lo hi ci-a mawhsak. Hamas ten Israel te tawh political solution maw, gamvai a hih dan lian a thukimna om ding cih thu min sitset lopi in galvan khia le ung, zing mah ciang hong kap zan ding hi uh teh. Tua dan a amau political solution deih masa. Israel ten political solution pen thau na khiat khut uh teh bawl ding hi ci-a kinial cih taka kinial uh hi. In tun Israel ten bang gen hiam cih leh galvan na khiat kei uh leh no aid mate, Gaza gam khua sungah huhna lutsak vet lo ding ci-in ah na na gen in ah, a Palestine lamten huhna i cih pen thukimna om banga tua hi Egypt le Gaza gamgi khawng maw, tua Rafah border khawng gamgi khawng hong ding, tua i thukimna ahih manin ah huhna lutsak ding thukimna pa ahih manin na na lutsak un ci-a amau gel. Tua tawh kisai nasia tak a kinial hi in ah Donald Trump in lah hih bang lian ding hi ci-a man zong gen thei lo. Trump in pen tua Israel le Hamas vai pen UN Security Council pana phalna a ngah hi in ah, ahi zong ama i Iran gal a dona hang tawh hiam, bang hang tawh hiam kigen thei lo in ah Israel Hamas hih ci lian ding ci-a man pan zo nawn lo. Amau i second phase kilemna kal nihna zong a panto ding dinmun a om in ah, committee khawng zong kibawl kei, Board of Peace khawng zong bawl kei napi in koimah ciang tun lo in ah, Iran gal a buaina hang hiam hi ding in ah Hamas lam pen control zo lo. A tomin gen leng Israel te pen Donald Trump in thu pia thei lo, Israel ten Donald Trump thupiakna na na mang lo in ah, tua hang in ah Gaza buai kik dektak dinmun in ah tua laitak om hi ci in ah Israel le Hamas vai update a gen hi hang. April kha 12 ni in ah, Brazil lam pan ahi zongin ah hih gam tuamtuam pan a mate flotilla a ci uh, tua Gaza i a langkhat lama om tuipi tungtawn a Gaza gam sunga mite a huh dinga tembawte leitung kipawlna tuamtuam ten paisak zel ahi ve. Nungkum khawng zong paisak zel in, tun zong gunkuang thum April kha 12 ni in ah na na paisak in ah, leitung a makaite ahi zong, mi minthangte ahi zong, tua dan activist maw, minam khawng a thupisak ci mai nei, suahtakna lunggulh, tua dan mi 170 kim na na tuang uh hi. April kha 12 ni in ah hong pai in ah, April kha 13 ni in ah tua Gaza tawh kinai mahmahna mun international water a kici leitung bup neih tuipi tungah April kha 13 ni in ah hong tung in ah, Gaza gam sung lut petmah ding hi ta ahih manin ah Israel ten a sep ngeisa om bangin ah na na man uh hi. Greeks a kici mate tua city tuikulh, tua gei a tun ciangin ah Israel galkap ten na na man leuleu uh hi. April kha ni 2 ni le ni 3 ni ciangin ah, sorry, May kha ni 2 ni le ni 3 ni ciangin ah a mat khempeuh uh mi 170 kim teng khahkhia in ah Tua sungah mi nih Israel ten khah lo in ah tu dong mansuak hi. Thusit ding le a kisap le thongkhum ding dongin ah Israel ten gen in ah, tua mi nih a matsuak lai tegel pen sapeng, sapeng cin, pawlkhat ten sapeng bang hiam cin, a Mangpau in Spain cin maw. In Spain te le Brazil te, tuate nih hi in ah, Spanish zong kici maw, Spain gam mite pen Brazil te tawh amau gam mi nih hi in ah, tuate pen Hezbollah te huh hi, Hamas te huh hi, Israel te i khaktan sawmna panin ah amau le amau in ah suahtak ding hanciam hi, ci-in ah Israel ten mawhsak in ah tu dong na na khahkhia lo hi. Tua pen tu laitak leitung a mawhsakna Israel te tungah a lian mahmah hi in ah, international water, leitung bup i neih tuipi tungah Israel ten thau a pua lo, galvan a pua lo mite a mat theih nang a thu om lo hi ci a gen. Israel ten lah Gaza khua sungah huhna lutsak lo ding, Israel te thukimna om lo a kuamah pai thei lo ding cih khit zawh nungsang, tua dan na sawm uh pen Israel te nong tona uh hi ci a gen in, tu laitak Israel te le leitung i kizopzia, Israel te le gamvengte, Hezbollah te zong, Hamas te zong a kizop lia le Donald Trump i Israel zahzah a gupzia. In Syria zong tu laitak buai lai in ah, Syria zong hi lian hi cih khentatna a kipia thei lo dinmun om hi. Israel te cih pen a khang a khang in ah, leitung amau kumpite tung thuneite ci leng kikhial lo. Pasian in a tua ding phial mah thupha piak hi in. Tua Jews mite hauhna thusim cih ka laibu gelhna sung zong ka gen ahi ve. Leitung emperor a gol penpen om mah ta leh thuneite pen Israel te, Jews te ci ziau ni maw. Jews te na hi den kei. Leitung a pil masa pen, a khangto masa pen a kingaihsun Egypt gam, Egypt kumpite hi in ah, hauh cih tak hau, pil cih tak pil, tu dong Egypt te pilna leitung mipil ten a kan zawh lo tampi om lai ci ni. Tua sungah thuvaihawmpi kua? Joseph i zakzak sa mate. Joseph i thukim lo a, sakolte paikhia lo, ante kizuak lo, kuaman a khut lik a na sem thei lo. Joseph thu Egypt Pharaoh let mahmah hun in ah thunei penpen Jews te na na hi leuleu. Babylon Emperor khong gol mahmah, lian mahmah, gamza le cih khong bang Babylon Emperor ten uk ahi ve. Lai Siangtho sung bangza Babylon kumpi ten thuneihna nei cih kisim thei ding ci ni maw. Tua sungah thunei penpen kua? Jews te mah Daniel na na hi ziau in ah, kumpi li bang kilaihsuk le Daniel pen thudotpi, Daniel cih bangbang kumpi ten mang. Tua zah thungah Daniel te khong na na thupi ci ni. Tua ciang tua Esther sungah mate, Ahasuerus kumpi gam 127 a uk cih khong nasia mahmah ding ahi ve, gam 127 a uk. Tua sungah thunei penpen kua? Mordecai, Jews te mah hi. Israel te i thuneihna pen Pasian in Abraham a teel pan kipan kuaman tu dong a nial zo lo hi mai. Abraham zong kumpite in na kihta, Isaac zong kumpite in na kihta, Jacob zong ci mai ni, a tapa Joseph hun pan kumpite in na kihta. Jacob bangin Pharaoh kumpipa bang thupha pia hi zazen ahi ve. Cih dan hi. Tua ciang hih Germany te khawng i mate, Israel te a bawlsiat i cih khawng zong Hitler khawng i a mawk bawlsiat hi loin, leitung a khangto, tua setmuh tawlai i khiat ah hong khangto masa Germany te mipil thak hong om masa ci ni. Tuate sungah a thunei teng, a pil teng, bank tawh kisai na sem teng Jews te hi ta. Tua hanga haza ci mai ni maw, muhdahna tawh lel lua ahih cianga a bawlsia hi. Tun American zong ci leng, American i cih zong Jews te control na sung mah om veve. Donald Trump i cih khawng zong Jews te i sakol kamkaih a kaih tawh kibang dinmun om in, Jews te limlim a control zo leitungah tu dong ciang om nai pha lo. Khat veivei bel gal lel thei mah, kum 70 khawng saltang tua dan bawlsiatna tuak, Topa Jesu hun pan kipan kum 1500 val bang, kum 2000 kim bang minam nei lo, gam nei lo kihawlkhia. Himah taleh tu dong Israel te vai pen kuaman control zo lo. US te zongin that pen himah tu dong control zo lo in, Israel te pen amau Pasian i teel bek hi lo in ah minam it citak taka hi tentan un, tua pen a baih het lo thu khat hi. Tua hih online sung khawngah article lai a simten zong pawlkhat sim kha ding hi ve. Israel ten 1940 khit ah nuclear neih ding pen amau zong hong hanciam uh. Tua hun lai US ten Israel te nuclear neih ding pen deih het lo. Ahi zonga France te, Piantit ten Israel te nuclear neih ding pen tha pia. Germany gam a kibawlsiatna nasia lua in ah, nidang hun ciangin ah Jews te tua dan kibawlsia kik kha leh hoih lo ding ahih teh Israel te nuclear nei le hoih ding hi ci a France ten tha pia in ah, US ten tha pia vet lo. Tha pia pha lo phadiak pen US te the young president ci a minthang John F Kennedy hi. In tua bel kei kong muh, ka muh le ka theih lian kong gen hi kei in ah, article sungah mate, laigelhte laigelh kong gen kik hi in ah, John F Kennedy in ah Israel te peuhmah nuclear kineisak lo ding hi cih dan a, bangci ding hiam, direct ahi kei zong a tua dan na hem gen ci nei maw. Nuclear kizelh loh nang leitung hanciam ding, tua tawh kisai na gen in ah, tua hun laitak Israel te nuclear neih ding a hanciam pen laitak uh. Tua in John F Kennedy pen US te i khangmoi kumpi pil ci a minthansak uh hi in ah, khualzin a hong pai kiaukiau laitak, ka telkhelh kei le Texas a hia, tua hong lut ding laitak lian a, tai inn sang tung pan a thau tawh kikap a John F Kennedy a si hi. In tua laigelhte na gelh kikna ah, tua nuai lum pen a thunung ah Jews te ai kha tam maw ci a ngaihsun om hi. In kong gensa mah bangin ah, ka muh zong hi kei, teci ka lak theih ding zong kei in ah, hih news tawh kisai a mate, tua dan thugen laigelhte gelhna ciang hi. Tua ciangin ah nungkum a Donald Trump i MAGA movement tha pia mahmah Charlie Kirk, tua zong thau tawh a ngawng pan kha a si ahi ve. Charlie Kirk i thugenna zong i channel ah pawlkhat gen kha man hi ve. US te peuhmah in ah Ukraine gam panin ah Russia do kul lo hi. Russia le Ukraine kido pen Russia le US kido hi lo ahih manin ah US te peuhmah pa kul lo hi ci a Charlie Kirk in na na gen hi. Tua ciang Iran te zong do kul lo hi ci a Charlie Kirk in tua dan lamah na pai hi in ah, Donald Trump tawh a MAGA movement le biakna tawh kisai a thupom zia a kibang pian ahih hang a, gamdang tawh kisai ah Charlie Kirk in gal do ding tua zahpi a tha pia lo. Charlie Kirk i cih pen US khangno tampi a thuzawh pa hi in ah, Donald Trump i thupom zia pompi in ah, ahi zong Israel vai ah Charlie Kirk in pen Iran do ding tua zahpi a kulsa lo. Tua ahih manin ah a background a kigen kik takteh Jews ten Charlie Kirk pen nawngkaisa ahi kha tam maw ci in ah a kingaihsun pawlkhat zong om hi. Tua hi in Israel ten tua Donald Trump hun laitak pen amau a ding a Golden Age mate, suaigong tauh dawka lah ci mai ni, hun hoih penpen hun hi in ah, Syria zong a kisap leh nuamtak a kap thei, Lebanon a kisap leh nuamtak kap thei, Gaza uh leh nuamtak kap thei, Houthi a uh leh nuamtak kap thei, Iran zong amau khut lo nangawn tawh mate Donald Trump pen kaikhia in ah, tua dan a kapsak, tua dan dinmun dong a a siam uh hi in ah, Israel te i tua Donald Trump hun khit ciang a hong kalsuan zia ding le leitung mite i Israel a muh zia ding pen tua laitak tel hamsa pian ding in ah om hi ci in ah, leitung thupiang background pawlkhat tuni tak in ah sharing hong hawmsawn kik hi ngei guai. In thudang a gen ta ni in ah, Taiwan te President pa Lai Ching-te pen May kha ni 2 ni in ah Eswatini a kici Africa gam a ama khualzin nang mun ah na na tung hi. President Lai Ching-te greets the King of Eswatini, Mswati III, Saturday. This trip to Taiwan's African ally is happening behind schedule, missing the king's birthday and the 40th anniversary of his coronation. Nungai genna sungah Eswatini te ahi zongin ah, tua dan Taiwan President pa na na zinsak nuam pha lo ci ni maw. A Eswatini te lian zong hi lo in ah, Taiwan pan a Eswatini direct vanleng om lo. Gam khat a khawl phot, tua ciang gam khat a pai, tua dan ahih ciang a, tua a khawl photna te in ah Taiwan President pa tua zah na na deih khol lo, Sente pressure tawh. Tua hi in April kha 22 ni panin ah 26 ni kikal Eswatini a tung ding a Taiwan President pa na gen hi in ah, Ahi zongin ah vaibuaina tampi om ahih manin ah pai thei hak a, May kha ni 2 ni ciangin ah Easter 1 in ah na tung thei hi. Easter 1 in gam kumpite zong nasia tak vaimuakna na bawl in, tua Lai Ching Te khualzinna bel Easter 1 ni kumpipa i birthday le kum 47 cinna maw, tua pawi a lap nuam a pai in ahi zong lap thei lo in ah Easter 1 ni kumpipa in Taiwan President pa nasia takin vai na muak hi. In Taiwan President pa pen US gam zong bang nuam ding hi cin kigen in ah, ahi zong US ten US gam a khawl mun pia ding maw, pia lo ding tua laitak kigen thei lo hi. In Taiwan pen tua laitak leitunga gam khat lian hi, a suaktang gam khat hi cia ciamteh 2026 kum sungah gam 12 hi in ah, knowledge a thei nuamte na na ciamteh unla, tua Caribbean Sea a kici maw, Caribbean tuikulh tung panin ah gam sagih, Caribbean tuikulh i cih pen i zakzaksa, tua Donald Trump i Venezuela khong a kap ding ciang mate a nawksukna gam neu mahmah ci mai ni. Gam khat in bel kiciamteh napi in ahi hang Kawlgam cih khong, Pakistan, India cih khong tawh teh theih ahi lo mate, a neu mahmah tuidawk. Tua gam Caribbean tungah sagih hi in ah, Belize ahi zongin ah, Guatemala ahi zong, Haiti, Paraguay, Saint Kitts and Nevis, Saint Lucia, Saint Vincent. Tua ciang Pacific tuikulh neu tung panin ah gam thum hi in ah, Marshall Island, Palau le Tuvalu ci ahi zongin ah, Africa gam panin ah, Africa gam bup sungah tua i gen Eswatini ahi zongin ah, Europe gam panin ah Vatican City, Pope te i omna maw, tua gam 12 in ah Taiwan pen gam khat a ciapteh hi. Tua lo US te ahi zongin ah, Germany te, France te, UK te in Taiwan pen gam khat a ciamteh lo in ah Beijing tawh amau kiho zo hi. Ahi zong US te, hih UK te ahi zongin ah Australia te cih khong, France te, Germany te in Taiwan pen gam khat a ciapteh lo hanga, gam khat a pian hang zong phamawh lo, democracy gam khat a pian ding amau thudam a tha pia kiukiau in ah, tua dan a om in ah, ahi zong Donald Trump hun ciangin ah tua zahpi a zong tha pia ngam lo dinmun a om hi ci in ah, Taiwan President pa i khualzinna le Taiwan gam khat a ciamteh gam 12te dinmun tua gen hi hang. Taiwan gam pen tu laitak a mimal in ah, Taiwan gam ah tu laitak a mimal in ah million 23 kim om hi in ah, leitung sumbawlna lam a gen le hang TSMC a kici Taiwan gam pan a piang chip pen leitung bup a chip kizang khempeuh i 60%, 70% kim Taiwan pan a bawl hi in ah, Asia gam a ci le hang mimal sumlut a tam pen gamte lak a khat in pha lai hi. In tua pen Senten amau tawh kigawm ding a deih in ah, Taiwan ten ko pen Sente hi kei ung, ko pen a tuam din ding hi ung ci a gen in ah, tua Donald Trump i May kha 14, 15 hong zinna ah Taiwan vai pen Sente le US ten maitang kituah in ah a thu hong khentat thei ding uh hi ci in ah Taiwan vai a gen hi hang. Tua ciangin ah, Iran te i tembaw khawlna phualpi teng US ten ah April kha 13 ni pan kipan a khakcip hi in ah, Iran ten zong a meitui zuak ding uh haksa sa, Sente zongin tua za pua thei nawn lo. Haksatna lianpi Sente zongin na na tuak in ah, US te in ah tua Iran te tawh, Iran te i meitui a lei khempeuh tua dan sumbawlna lam a kikhaktan ding hi ci in ah na na gen hi. Sente i company li 2025 bei in a khaktan in ah, 2026 April kha 27 ciangin ah Sente i company a gol mahmah khat Iran te meitui lei uh teh cih mawhsakna tawh US ten sanction piak dingin a na na khaktan hi. May kha ni 2 ni ciangin a Sente na na thuk kik in ah, tua Sente i company ngate kiangah Sen kumpi ten bang gen hiam cih leh, US te hong khaktanna pen awlmawh kei un, suakta taka van kizuak van kileina pen gam khat peuhpeuh i thuneihna hi. Sen kumpi in hong back up maw, hong huh ding hi ung ci in a gen hi. The U.S. sanctioning China again with Operation Epic Fury in ceasefire. The U.S. continues economic fury on Iran, sanctioning a Chinese firm accused of helping Iran sell billions in sanctioned oil. Leitung tangthu sungah US te i sanction pen US te khaktanna pen tangtaka Senten a nial tua a masa pen hi. Russia te meitui lei kei un cih khawng ahi zong tua dan US te pressure piak khempeuh Senten tangtaka nial ngei lo in ah, a min khawng laih tua i kei leh tua dana mate US te thu a mang banga a thusima a sem ahi, a thusima a mang lo ahi phial zong a mang bang kek a om hi in ah, ahi zong tua May kha ni 2 ni ciangin ah Senten US te tangtaka a nial a masa pen hi in ah, US te zong tua mun ong lungkim lo ding hi. Tua Sen company ngate tungah US te dollar zat theih nawn lohna ngai zong US te i dollar tawh mate van kizawk van kileina a bawl theih lohna ngai zong US bank te sum a khol, US tawh kisaite a maw, sum tawh kisaina a sep theih lohna ang sem dinga Sen kumpi na ih leh US dollar kizat thei kei leh Sente yuan zat ding hi. Tua in ah Senten ong hanciam to ding hi ci in ah tua May kha ni 2 ni a thupiang Iran meitui vai ah US te le Sente buaina tua a gen hi hang. Tua 2026 kum May kha pen UN ah, UN Security Council ah amau nisim phial a tua dan zumka na pai sel ci leng tua mun a chairman a sem ding pen Sente ong hi ding in ah, Sente UN palaipa Fu Chong a kici pa maw, tua pa in ah UN ah, UN Security Council ah chairman, chairperson ong sem ding hi. Senten UN Security Council ah UN ah bang ong gen ding hiam cih leh leitung bup in i thukimna UN Charter te i zuih ding kilawm ding a, gal i kido ma in ah, gal kido lo in ah dialogue, thudam a kihona tawh thusia khempeuh vengsak ding, tua dan lam vive na thu ong gen ding hi. US ten ahih leh UN Charter ahi zong US international law te ahi zong thupi lo hi. Kam kihona pen a mawkna hi. Peace through strength, tua lama US te pai hi in ah, tua Sente i UN ah chairperson ong sep sung in ah Iran vai nasia tak US te tawh kinial ding uh a, tua ciangin ah Sudan vai, tua ciangin ah Israel le Lebanon vai, Israel le Hamas vai, tua teng a diakdiak in ah kikupna lianpi, kinialna lianpi, thupai zia a kibang lo nih maw, tua nasia takin a piang ding hi ci in a kigen hi. The US is moving missiles closer to Taiwan, boosting defenses in the Philippines, while China ramps up drills in contested waters. Tensions across the first island chain are rising fast. Hih UN lam panin gen pak le hang, UN sunga, UN pana Donald Trump mate US te a paikhiat pen UN makaite a kigenna, Donald Trump in ah kum khat kim bang ong gen khol ahih manin ah, tua kipawlna panin a i paikhiat nop le a tawm pen kum khat cutena zasak ding cih pen US ten ong mang hi ci in ah ciamteh ding hi hang ci in ah UN makaiten gen hi. Cihnopna, tua kipawlna pan kuamah paikhia thei nawn lo cihna hi lo. A paikhia nuam peuhpeuh in ah kum khat genkhol ding, tua ciang paikhia ding. Tua dan ahih manin ah US ten ong genkhol tawh kibang hi cin ciamteh ni ci in ah a paikhiat pen khial lo hi. Ahi zong US ten piak ding a a neih lai uh mate, UN tunga thukimna leiba khempeuh ong piak ding kisam a, tun ong pia nai lo hi, a sum pen kingah nai lo hi, manlangin ong pia hen cin gen hi. In terms of the arrears from the US, as you know, the US withdrawal is conditioned with two things. One is notification, and a notification 1 year in advance, which is actually met. And the second is paying the arrears. So we hope they will do that, but we haven't received anything yet. In US te a paikhiat teh UN kipawlna kisia pah ding hiam ci a kingaihsun phial hi in ah, ahi zong hih UN makaite na genna ah leitung gam tuamtuamte in amau i piak ding a a sehsa uh sum UN a ding a a kigel 85% mi khempeuh in ah kimtakin ong pia hi cin gen hi. Tua ahih manin ah sum zong ngah lel uh. Tua ahih manin ah zatkhiatna lam pen khiam ding. US ten huhna tua za pia nawn lo ding ahih manin ah nidang a bel ong sem zo nawn lo ding a, ahi zong UN pen tu le tu in ah a bei ding hi lo hi, kisia nai deuh lo ding hi le kilawm hi ci in ah UN te dinmun le Donald Trump i UN pana paikhiatna tawh kisai Tua gen hi hang. Tua ciang Russia le Ukraine vai bel ahih leh Ukraine te in amau i drone te tawh maw, Russia gam nasia taka kap hi in ah, Russia te i meitui bawlna phualpite ahi zong, Russia te i drone station pawl ahi zong pawlkhat Ukraine te na na kap zan zo hi. Gal maitang maw, tua gal khe tawh pai a gal kidona lian a bel US te nung, sorry, Ukraine te nung kik zel. Russia ten bel neh semsem zel napi in, ahi zong Russia ten kal khat a mi 5000 pan 7000 kim bang tua zah dong a nuntakna tawh khek a lak hi in ah, tua la Ukraine ten tun kum li bit sitset khin ta. A nauhso ahi zong a Ukraine ten nang zo ci mai ni. Tua ciang a gamla kapna, drone tawh kapna, Russia gam khawng zong Ukraine ten a na kap thei hi in. Putin in ama gel bangin ah Ukraine a la zo ding hiam kigen thei lo. Donald Trump le Putin zong Ukraine gal a kilem theih nang kiho zelzel hi napi in, tu dong hi lian kilem ding hi ci Donald Trump in sem zo pak nai lo suak hi. Tua ciangin ah tu laitak pen Donald Trump in ah Iran te in ah manlang taka thukim taka kilemna nong bawl kei uh leh further strike maw, hong kikap kik ding hi ci-in a na lausak in ah, zan in ah Iran lamte panin ah US te tawh kilem theih nang thu 14 lai na na puak leuleu uh hi. Tua thu 14 pen US ten tu laitak a ki-et laitak hi ci-in gen in ah, zahzah hi teng lian hi cih bel US ten khahkhia lo hi. Iran lamte zongin khahkhia lo in ah, a kithei zaw deuh thu thum in gen lehang, Hormuz tui lampi vai, Iran te i port, tuate mawkhawlna US ten a khaktanna teng le war preparation, gal hanga, sorry, war reparation maw, gal hanga supna khempeuh US ten a loh kik ding. Tua thu nih Iran ten gen a, a thu thumna, tua teng na sep khit uh a thukimna i ngah khit teh nuclear vai kiho kik ni ci-in ah Iran ten gen hi. US ten a gente bel nuclear vai a masa hi ci-in gen a, Iran ten nuclear vai a thunung ding hi ci-in ah, tua thu 14 tu laitak Trump kiangah kipuak laitak hi. Trump in bel hong kap zan ning, hong susia siang ning, a leivui a kiluak ding hi mate, Stone Age ciauhkhiat hun, nidang lai hun pekpek banga khantohna om ngiat lo. Ciauhkhiat hun hong bangsak kik ning cih khawng zong gen zel napi in, kap lian taktak lo, kap ngam lo maw, tua ahih kei leh ki-awi sam lo maw ci ahi zong, tua khat tawh hong kap ning cih ciang zel hi in, amau zong hong kilem theih ding uh kisam hi. A tawpna ah US ten Taiwan lam ahi zong, Philippines lam ahi zong, gal kisinna ahi zong, galvan puak ahi zong hanciam mahmah lai. Pakistan lamah zong radar pawlkhat US ten puak ding gelna nei in ah, tua pen India ten tua laitak Pakistan te tungah US ten galvan tawh kisai huhna na piak uh leh India te kilungkim het lo ding hi ci-in ah, tua laitak India ten a gen laitak uh hi ci-in ah, tuni April kha ni 4 ni nitak i thugenna tua ciang a hial bawl ding hi hang. Lungdam ei guai, lungdam mahmah ei. Comment ah no i muh dan ngaihsut dan gelh nop bangbang hong gelh un la, mai-a video ah cidam in ah kimu kik ding hi hang. Lungdam ei leh.